Isor ke dhanyabad di ase, aji bhal din, bhal somoi pa kene Isor la naam ucha kuri di ase. Aji moi la life testimony share kuribole kene aji apni khan laga age te ahi kena ase. Isor pra moi la life kinika change kuri dishe, itu moi ekta duita apni khan la age te koi dibole mon ase. Moi Hindu family pra janam hua laga ase. Moi laga years 20 sal tok moi Hindu family tok thakishe. Itu pra moi la naam tu hole Usha ase. Moi tu ekta Kachari family pra ase, Hindu family ase. To moi enika kurina thaka time te andhera la jiban te thakishe moi. Hindu la family thaka time te. Moi tu ami khan tu murti puja ke, Isor ke worship kuri thakishe. Itu la time te tu ami khan eko bi khushi napai na thakishe. To hoile bi Isor la plan thakishe, program thakishe. Moi la mota tu moi khan najani na thakile bi kinika Isor, moi la mota ke moi khan duijon ekjon ekjon ke log paishe. To tate pra mota ke first te kotha kura time te moi tai koishe, moi tu Christian manu ke moi tu alchi lagi na thakishe, moi tu kina kobo, Isor eneka ase koina Christian koa tu moi tu khushi napai na thakishe. Etu time te mota ke log paishe, Naga manu ase, Christian ase, bhal napabo eneka thakishe. Hoile bi Isor la plan ase hola, to mota moi duijon eneka bohishe. To boha time te bi moi mota ke koishe, mota apni tu moi lote Hindu hobi, moi mota ke eneka koishe. To tai koishe, ene bhal pa kene tai bi acha hobo eneka koina moi ke koishe. To eneka thaka time te duijon ketia bohishe, boha piche te tai to takhan la bosti te ja time te takhan sob manu bi koishe moi ke, apni duita to Christian family te ahishe, to apni to mota la side te jabo lage, Christian hobo lagibo, baptism lobo lagibo eneka koishe moi ke. To moi to kinika hobo na bhabi thakishe. To thik ase, lobo koina moi baptism loishe, hoile bi moi Isor ke bisas kora nai, ami khan laga etu jinda Isor ke bisas kora nai. Moi khan la Hindu te moi etu lai worship kore. Moi ketia 2016 te moi baptism loishe, April te. Etu time te bi moi baptism loishe, Bible class 1 week loishe, etu pra bi moi etu khan ki ki promise bi khaishe, hoile bi moi etu bisas nokuri na thakishe. Eku nohoi, takhan ki koile bi ekta kan pra huni kena phelai dibo, eneka te moi thakishe. Hoile bi eneka thaki kena baptism loishe, piche te tate la sob kotha bi acha acha koi thakishe. Hoile bi moi tu moi la Isor ke he worship kore, Hindu la Bhagwan ke puja kuri na thakishe. To eneka moi baptism loa piche te moi Christian ke nohoi kena moi khan la Hindu, ami khan laga gusul kurile bi etu pani ke puja kuribo, eneka la moi thakishe. Bishi eneka kuri na thakishe. To mota moi duijon ekbar to bahar te jaishe. Eta to moi khan to eku bi kam bi nai, mota la bi koina bahar te kam kuribo koina ja time te bi moi to tate bi Hindu family log paishe. To tate bi jai kena Christian baptism to loishe moi. Christian to hoishe, hoile bi Isor najane. To moi to Hindu la Bhagwan ke puja kuribo, arti khan kuribo, ki ki kurina mandir te, etu piche te prasad khan, etu fruits khan pra prasad dibo, etu khan bi khai moi sob kure. To eneka thaki thakishe. To mota bi Christian ase hoile bi moi la khushi kuribole diye tai. Moi ki kurile bi, oh, apni la khushi ase, eneka nisna. To eneka kurina thaka time te, tai bi bhal pa najana pra. To moi bi eneka thakishe. To last te, eneka thaki thaki na, moi pregnant hoishe, bacha bukishe. To bacha buka time te bi, tate eneka kam kurina bacha bukishe. To etu bacha buka time te bi, tate pra moi eneka thaka time te bi, tate bi puja kuri thake. Etu moi la bacha bi moi Hindu la puja kure. Moi to prarthana bi kuribole najane thakishe. To Hindu la puja pra moi la bacha kene bi pray kure, prarthana kure, eneka thakishe. To eneka kuri kuri na moi pregnant hoishe, 3 mohina hoishe, tato kam kuribole naparibo. Moi to wapas jabo, moi khan la ghor te. Ena koina ahibole time te Hindu family khan pra tate sob ama dhorom ama manishe, dada manishe moi, etu dada khan pra moi ke Hindu la puja pra moi la bacha ke, oh, eta to apni jai jabole ase, bacha delivery hole to moi khan to dikha napabo, eneka thakishe. To eneka thaka time te, etu khan pra Hindi la film te eneka God Bhrai Rasam eneka koi. Etu rasam to moi ke kuri dishe takhan. Puja pra sob moi ke sindur khan sob lagai dishe, tika khan sob lagai di kena moi ke etu worship la puja kuri dishe, moi la bacha to. To eneka kuri na thaka time te, moi bi khushi etu to, bishi khushi pai kena eneka na thakishe, najane, Isor najane thaka time te. To etu piche te ena kurina moi ahishe. Aha piche te bi yate, etu Kushiabil te moi rent te bohishe. To boha time te bi moi church jabole bi najane. ekdam Hindu ase. Moikhan toh Kachari khan toh moikhan la traditional ase. Modu khan bi khai. Toh moi bi bacha buki kena bi modu bi khai thakishe. Isor najane. Baptism toh loishe hoile bi Isor ke ekdam nola time te bishi eneka thakishe. Moi toh andhera te thakishe. Toh thaka time te tate pra ek din toh government school te eneka, ki koi, worship kuri thakishe, bishi gana khan kuri kena. Toh tate moi, aji toh eni jai sabo tate, koina moi tate jaishe. Toh ja time te bi kinika prarthana kure etu bi najane thakishe. Toh tate jai kena takhan pray kura khan Nagamese pra koi, toh tate pra moi bujishe. Ekta duita "Praise the Lord" koa toh jane, he sikishe. Eneka "Hallelujah" koa toh sikishe moi tate pra. Toh eneka kuri na piche te, oh, eneka thakishe. Toh eneka jai thake, ahi thake, hoilebi moi najane. Moi la Isor ke, Hindu la puja ke kuri thake. Toh eneka thaka time te moi tate pra aha piche te eneka thakishe, moi la bacha delivery la time hoi jaishe. Toh bacha delivery hobole time te bacha toh napai, napai, time bi par hoi jaishe bacha pabole. Toh eneka thaka time te moi hospital te admit kuribole, doctor toh koishe time par hoishe. Toh tate admit kuribo lage koa pra admit kurishe. Toh jai kena thaka toh ek din morning te jai kena moikhan date 4 te time dishe, date 4 te jai kena admit kurishe, napai. Eneka kurina 8 tarik te dishe. Toh 8 tarik toh sabi eman lamba eneka deri hoi jaishe. Toh piche te aru bi 8 tarik te moi jai kena admit kurishe. Napai hoilebi bacha toh. Eneka kurina rati pura rakhi kena morning 3 baji phale bishi bikhabo, moi bishi dukh paishe. Bikhabo, thakibo, eneka dukh pai pai kena moi prarthana bi kuribole najane tate bi. Toh eneka kurina delivery la room te takhan loi jaishe. Toh loi ja time te bi moi toh kinika hobo na koina thakishe. Eman dukh pai ase, kandi ase, hoilebi prarthana kuribole najane moi. Toh piche te bacha toh ulabo eneka la time te moi "Praise the Lord" eneka koishe moi bi. "Praise the Lord, hallelujah" eneka na, "Isor moi ke basabi." Itu he, itu tinta word he moi ulaishe moi la mukh pra. "Isor moi ke basabi" eneka, "aro moi la bacha ke basabi" eneka koishe. Toh eneka koa time te moi bacha toh jonom kurishe. Toh kurishe, moi la bacha toh jonom kura piche te moi toh bhal hoi kena, moi la uthi kena, "Moi la bacha toh kile nakande?" moi eneka koishe. Toh "Moi la bacha toh kile nakande?" nurse khan ke hudishe. Toh nurse khan toh koishe, "Apni la bacha toh olop nari phasi kena ahishe, eku nohoi, oxygen lagai dibo" eneka koishe. Toh tate pra moi toh bishi tension eneka thakishe. Toh eneka kurina moi la bacha toh taikhan piche te moi ke toh ulai dishe cabin te, etu piche te moi la bacha toh nolai takhan. Toh kile nolai na koina rukhi thakishe, piche te ahi kena koishe, "Ami khan toh yate ICU nai, apni toh ICU room te rakhibo lagibo apni la bacha toh, joint te nohole refill te loi jabi" eneka koishe. Toh tate pra moikhan toh, "Aya, kina kuribo na bacha toh?" koina taratari pra moikhan aha time te, etu time te moi rasta te ahi thaka time te, ekbar toh moi la bacha toh prarthana kuribo neki, ena bhabna ahishe. Toh ena kura time te kun bi najane, pastor bi nichine moi, kun ke bi najane. Toh moi la sathi ne ekjon toh, taikhan Nagamese church te jai thake. Toh tai ke moi koishe, "Oh, sathi ne enika enika ase, moi la bacha toh prarthana kuribo lagibo bola, kinika hobo na?" koina moi tai ke koishe. "Oh, eku nohoi toh, prarthana kuribo koile moi koi dibo, baba toh, tai la baba toh deacon thakishe. Moi baba ke kobo, baba pra pastor ke loi kena ahibole," ena koishe. Toh thik ase koina moi ghor te ani ase de bacha toh koina, moi la bacha toh ghor te anishe. Toh ana piche te Nagamese church la pastor khan, deacon board khan sob ahi kena moi la bacha kene prarthana kuri dishe. Toh tate pra moi la mon toh olop olop tate pra etu Christian ke olop biswas kora shuru hoishe. Toh tate pra moi la bacha toh hoile bi tate prarthana kora piche le bi nohobo. Tai toh eneka aste aste, eneka aste aste tai saas loi thake moi la bacha toh. Toh piche te moi upai nai ki kuribo koina joint hospital te rakhishe. Toh tate rakha time te bi ek din pura rakhishe. Toh rakha toh taikhan toh koishe, "Etu bacha toh brain bia hoishe, nabasibo, hoile bi yate rakhi thakile toh ene bi poisa bi loss hobo, hoile bi taikhan laga khushi kene toh rakhi dibo," eneka koishe. Toh moi la aunty ke eneka koi dishe. Toh moikhan bi, "Moikhan toh poisa bi nai, ulai lobo bacha toh," koina ulai kena moikhan bosti te loi jaishe. Toh loi jai thaka time te adha rasta pra moi la bacha toh murishe. Toh etu pra moi la bacha toh aji muri ja toh Isor pra kile loishe? Toh moi la suku etu moi andhera te thaka toh khuli dibole kene Isor pra moi la bacha toh loishe. Moi la bacha by chance jinda thakishe koile moi aji tok Isor ke najanibole thakishe. Etu Christian ke moi biswas nokuribo, eneka thakishe. Toh moi la bacha jinda thakile moi toh Hindu la Isor ke worship kurina thakibo thakishe. Moi la bacha muri jaishe. Toh tate pra moi la bacha bi murishe, bishi dukh pai kena thaki kena, moi toh bishi dukh, bacha dudh khabole kene bi nai, moi la gao bi uthabole napari kena, dud ahi kena eneka pathor nishina bishi dukh hoise, moi eneka thakise kandi kena, moi toh pray kuribo najane hoile bi etu koi, "Praise the Lord, hallelujah," eneka koina thakise. Toh thaka time te moi taike hoise, ete pra hoina ki ki dawai khan mari di kena olop aram pa dise, ahise aro ete Kushabil te. Toh aha time te mota toh koise, "Poisa bi nai, ki kuribo duijon toh?" Koi, moikhan toh Isor ke kamai ase hoile bi Isor ke 10 tithes bi dibole najani thakise. Tate toh moi Christian baptism loa time te, moi ke baptism class loa time te moi ke koise, eneka eneka 10% bi dibo lage. Hoile moikhan toh Hindu khan toh eneka nokore. Etu pra moi toh etu khan toh mon te narakhi na thakise. Toh Isor ke dibole jana nai. Toh etu pra moikhan kiman kamaise, sob pani nishina jaise moikhan la poisa. Isor ke dibole najana pra bi. Toh tate pra ahise, toh mota toh ekta factory te kam kuribo koina, mongso factory te tai gusise. Toh tate kurina tai 2 din nishina kam kurise. Toh olop din thakisile, moi la pet bikhai bikhai na, moi toh, etu bi moi eneka hoise. Kali rati, kali tu Hindu khan laga puja hobole ase na. To tate jabo. Moi tu interest thake Hindu la puja khan te. Bishi interest na. To thik ase, moi jabo ena koina thaka time te Isor pa moi ke aro sajai dise. Moi ke rati 12 baji te moi la pet bikhai kena napare, ghumabole napare kena pet bikhai bikhai na kandi kandi kena rati rati pra moi ke hospital loi jaise. To loi jai na ultrasound kura time te to moi la pet te, gall bladder te stone hoise. To stone hoina thaka time te operation kuribo lagibo de, etu to bishi stone ase, chutu chutu borta ase apni la gall bladder te, ena hoise. Aya, ki kuribo, etia to poisa bi nai. Hoile bi apni etia to operation kuribole naparibo, khun bi nai, eneka koise. To operation kurile kiman jabo koina mota to hudise. Ene 35 nisna to jabo, 40 dhori bi, eneka koise. Aya, poisa bi nai koina mon dukh kurina moikhan wapas ahise. To ahina thaka time te tai ene pain nohobole dawai khan dise. To tate pra ahina buhi thakise, aro ena koina mota toh kam kuri thakise. To moi olop aram pa nishina thaka time te mota bi achanak pra pet bikhaise tai. Pet bikhai bikhai na thaka time te tai toh ki kuribo na koina tai ke bi hospital loi jaise. Loi jai kena ultrasound kura time te mota la pet te bi appendix ase koise. Tai bi operation, moi bi operation, eneka bishi dukh paise moikhan toh. Operation case kineka kuribo? Tai la bi eneka jabo koise, 35 nishina jabo koise. To duijon milai kena poisa to kote pabo na koina, "Oh, thik ase, bosti la kheti to bikai dibo, etu pra operation kuri lobo," eneka plan thakise moikhan. Hoile bi Isor la morom to bishi morom ase moi ke. To moikhan to operation nokuri na thaka time te bi kuribo koina olop din piche sob poisa khan arrange kuri thaka time te etu mongso factory te kam kura la malik pra, "Aji tu Nagamese church te eneka healing crusade ase de," eneka koise mota ke. To moi koise mota ke, "To thik ase, moikhan bi ekbar jai sabo de," eneka koise. To thik ase koina duijon jaise. To ja din te tate bi eneka pray kuri thaka time te takhan bi koise, "Kun kun ki ki bemar bhugi na ase, etu jaga te dhoribi, kote bikhai, kote bemar ase, tate dhori kena prarthana kuribi de," koise. To tate to moi bi, moi to prarthana bi kuribole najane. To tate dhori kena, "Oh Isor, moi la pathor ase," koise. "Moi la pathor tu kineka hobo? Bhal hobo na nohobo?" koina moi eneka he koise de Isor ke. To eneka kurina thaka time te aro mota bi tai la pray kurise, tai la appendix te dhori kena. To last te to takhan, "Age te ahibi, age te ahibi," koise moikhan ke. To eneka kurina moikhan pray kuri kurina age te ja time te moi eneka pray kurina kandi thakise. Etu time te to bishi dukh ase, poisa bi nai, operation kuribo, kote jabo, ki kuribo, family bi eneka, moi la ama khan to Hindu ase, hoile bi nijor bacha ase, saribole napare. To moi to Christian koina moi ke ghin lage ama khan to. To eneka kurina thakise, hoile bi ama to nijor bacha ase, ki ki hoile bi sabo, hoile bi tai la ghor te ahibole nide. Moi dukh pa time te takhan la ghor te jabo napai. Ena thaka time te tate pray kure time te moi etu bemar kine bishi kandi kandi kena pray kurise, upai nai Isor, moikhan to family bi nai, eneka nisna thaki ase de. Ena pray kura time te Isor pa moi ke etu ekta prarthana kura maiki pra kan te moi ke koise, "Apni ke na Isor pa bhal ekta gift di kena ase de," koise. To moi to ki ase najane. To etu rakhi hoise. Piche te sob khotom hoi ja time te takhan prarthana kura manu pra koise, "Aji to ekjon manu laga appendix bhal kurise de Isor pra," eneka koise. To tate pra moi to bhabise, appendix to moi la mota he ase, to mota he hobo neki, eneka bhabna kurise. To tate pra moi la mota moi duijon to khotom hoina ola time te moi mota ke koise, "Apni ke to eneka koise na koa nai?" Moi ke to koise, Isor pa apni ke bhal ekta gift di kena ase, eneka koise ho. Moi tai ke ena koise, oh, moi etu koa nai to, hoile bi appendix tu moi ase neki? Tai bi eneka koise, hoi, hoi, ene apni hobo, biswas kuribi, koina moikhan duijon tate pra kotha kurina aha time te ghor te thakise. Mota bi dawai tu khai sa nai, hoile bi pet bikha nai. Tate la dawai tu stop kuri dise, to 2 din 3 din sai saisile pet nibikha hoise tai. To ena kura time te moi tu bhal gift tu ki ase na, ki ase na koina rukhi thaka time te moi la ama pra koise, Assam te etu pathor laga dawai di ase de, apni khan jai kena tate khabi, ena koise moi ke. Oh, thik ase, koina jaise. Amaye poisa dise, poisa bi nai moikhan la hat te. To eneka dukh thaka time te ama pra 1000 dise. To jai kena ekta bottle te 100 ase dawai. To ena kurina 10ta bottle loi kena aise. Etu 10ta bottle khaise moi. Khai kena olop aram paise, mota bi olop aram paise. To ki kuribo, poisa bi nai. Cho bahar te aro bi kamabole jabo koina mota moi duijon tu aro kamabole jaise. To tate ja piche te moikhan koise, etia tu Isor pra ami khan ke apni la bemar bi bhal kuri dise. Moi ke bi pathor la dawai dise. Moi jai kena aro poisa kama piche te re-ultrasound loi sabo de koina moi tate jai kena olop kama piche te re-ultrasound loise. To koise, apni la pathor bi nai, kile ultrasound kurai ase, koise doctor pra. Moi tu bishi pathor ase koise, kineka ase koise, ekta bi pathor nai koise. To sabi, Isor laga morom tu, Isor pra moi ke tate pra heal kurise to, moi tu najani na thakise, moi ke Isor pra morom kurise. Isor pra, tai pra moi ke calling kura la ase, tai lote ahi bole kene, moi najani na thakise, andhara te thakise, etu pra tai pra moi ke matise. To etu pra moi la bemar bi bhal hoise, mota bi aji tok bi Isor morom pra appendix tu bikha nai de. Utu tate pra healing crusade pra tai la appendix heal kuri dise Isor pra. Aro moi bi utu dawai pra moi la pathor bi heal hoi jaise. To aji tok duijon tu operation nokurina bhal pa thakina ase. Isor la morom tu kiman bi dangor ase. To tate pra moi Isor ke biswas kurina, moi eku bi najane, hoile bi tate jaisile moikhan tu duijon koise, etia tu kiman kamabo, etu tu Isor ke 10 tithes ulai dibo. Tui 10,000 kamale bi 1000 ulabo. Moi 5000 kamale bi 500 ulabo. Enika koina moikhan tu Isor laga poisa tu lukai na rakhe. Kile Isor laga poisa khaise koile moikhan tu dukh bi bishi ahibo, aro poisa ja tu najane. Kote kote pra ahina bishi dukh ahi jai. Etu pra Isor la poisa bi nakhabo lage. Isor ke bhal pra 10 tithes khan bi dibo lage koina moi tate pra biswas kurise. Dia suru hoise, tate pra step by step Isor pra moi la life change kuri dise. To tate pra moi yate pra Nagamese church te bi yate ahi thakise, moi etu bhal howa piche te biswas kurise Isor ke. To aha time te hymn book khan kini kena, moi Bible khan kini kena tate loi jaise. To jana time te, tate kam kura time te, tate to 12 baje ena te kam jai. Morning te uthi kena gana tu gai kena moi tu khushi pra ekla gana kurina, ekla gana kuribo, aro prarthana kuribo, Bible puribo. Bible purile bi moi meaning najane, ki ase etu la story najane, ene puri kena jai, eneka la thakise. To hoile bi Isor laga plan tu, ami pura likha nathakile bi Isor pra morom kura tu bishi dangor ase de. Etu pra moi etia tu aro piche te eneka thaka time te moi koise, moi tu Isor la kam kuribole mon jai ho, ena thakise. Hoile bi moi tamul khan, etu sikhar khan kha tu moi sara nai. Eneka khai thakise moi bi. To eneka time time te cigarette bi khabo, eneka thakise. To hoile bi mota tu koise, apni tu Isor ke etia tu loise, etu khan bi saribole kuribi koise. Hoile bi saribo napare, saribo napare, eneka thakise. To eneka kurina aste aste pra bishi bia maiki eneka thakise. To Isor pra moi prarthana kure, Isor, moi tu etu saribole mon jai ho, kile napare? Kile napare? Koina prarthana kura time te ekta ekta sarai dise Isor pra. Sikhar khabole mon nathaka hoise. Etu piche te cigarette khan, etu khan eku nakhai, mudu khan eku nakha hoi jaise. To ena kurina tamul tu saribole naparise. Kachari ase to tamul tu saribo napare, eneka thaka time te yate prayer center te moi tate pra ja time te aro bi Isor pra moi ke gift dise to, moi la bacha, utu bacha to murise, hoile bi same bacha dise, sokra, moi la sokra, etu nisna same, sundor bi eneka, eneka dise. To Isor pra sabi, utu bacha to thakile moi Hindu ke worship kuribo to, etu pra moi la bacha ke murai dise. To etia to moi la life te aro bacha dise. Etu pra Isor ke dhanyabad di ase. Aro etu nisna moi aro etu bacha pabole time te, yate aha time te moi prayer center te jai. To ja time te tate pra prarthana kure kure kena moi tamul khan sob sari dia piche te moi prarthana kure, Isor, moi ke ekta te vision dibi, nohole healing dibi. Prarthana hobi, gana te hobi, kiba ekta te dibi na. Manu khan tu eneka koi, moi najane hoile bi eneka. Etu para moi Nagamese para he prarthana kore. Nijor language para prarthana kuribole najane. Kile moi Nagamese church te jai, to Nagamese laga kotha para manu khan ke pray kura dikhi dikhi kina, ekta ekta para moi sikhi kina, moi la life te bi etia toh prarthana kura bi moi Nagamese koi, nijor kotha bi najane ena Nagamese eneka thakise. To eneka kurina thaka toh etia toh moi Isor la kam kuribo kuribo koina thaka time te Isor pa moi ke eneka chuna nisna yate ami khan la United Baptist Church Kushiabil te moi ke chunise, deaconess kuribi de koina eneka chuna time te moi la mota bi koise, "Oh, apni tu Isor la kam kuribo koise nohoi, chance pai ase toh, etu te kuribi de, apni mana nokuribi," koise. "Oh, thik ase, apni kuribole de." Moi toh hoile bi eku najane toh, hoile bi eku nohoi, najanile bi kuribi, tate pra Isor pa he gyan dibo eneka thakise. To eneka thaka toh moi Isor ke bishi thanks. Moi etia toh moi ke Isor pra ekta gift di kena ase, prarthana te strong di kena ase. Moi etu biswas kore. Manu dukh pai kena thaka manu ke, eneka dukh pai thaka manu ke moi jai kena pray, kandi kena pray kuri dia toh healing paise de. Etu moi biswas ase, witness kuri ase Isor la upor te, aru Isor ke bi bishi thanks di ase. Moi la life bishi change kuri dia toh. Etia toh bishi khushi pra thaki na, moi la bacha bi duita sokra hoise. Isor laga morom thaka pra, Isor pra ami ke gift dise, eman bhal khushi pra. Etia toh moikhan Isor ke dia toh moikhan komjos nokore. Lakh kamale bi Isor ke enika diye. Etu nisna Isor pa moi laga life bi enika aste aste pa bishi dukh pai na aha ta, 1 taka poisa bi nathaki thakise. Manu bi moikhan ke family bi morom nokori na thakise. Hoile bi Isor laga morom toh kiman bi dangor ase. Etia toh manu lote mangi bole nalage. Isor para rasta khuli dise, mota ke kamabole laga bhal rasta, gao bhal dise, aru moi ke bi gao bhal di kena Isor la kam kuri thaka para khushi para thaki ase moikhan la family tu. Aru ekta apni khan laga age te moi koi dibole mon thaka tu, moi laga mota la family te tai la ama bi Isor la kam kuri kena murise. To moi ke, moi tu Hindu thaka tu aru moi la mota, moi duijon tu niche te thakise, hoile bi Isor la plan thakise pare, moi la mota la family te shadi kurile Christian tai khan ke Isor janai dibole. Moi la mota la family te tai la ama tu hoile 7 days muri kena aru jinda hoise de. Etu tu moi ekbar bi huna nai moi la life te. Christian eneka hoi, Hindu khan tu eneka nai, hoile bi Christian te bi muri kena jinda hua tu moi huna nai. Hoile bi etu dikhise, tai laga ama ke hunise, moi la bosti manu sob kobo, deacon deaconess khan, aru buri tai laga best khan, tai la chutu ama khan moi ke koise, etu mota laga ama tu 7 days murise. Etu time te visionary khan ke koise, tai la dead body nadababi de, tai 7 days piche te uthibo, tai la dead body rakhi kena prarthana kuri thakibi apni khan, ene rotation kuri kena turn by turn ahi kena prarthana kuri thakibi de koise. Etu time te moi la mota tu jonom hua nai, to tai laga dada thakise, 3 mohina bacha rakhi kena tai la ama tu murise. To etu mura time te tai la bacha tu ekbar bi eh koi kena bi kanda nai koise, dudh khan bi kha nai, eku bi kha nai, hoile bi Isor pa tai ke sob guide kuri ase. To tai tu heaven te jai kena Isor pa ki ki dikhai di kena tai ke, tai tate la dunia bi alag ase koise. To eneka kurina tai ke 7 days te tai aro jinda hua time te khushi pra uthi na dance kura shuru hoise tai. To dance kuri kena shuru hua piche te Isor pa tai ke koise, etu prithibi te aro apni kam kuri kena aro apni la time te moi lui jabo de koina aro sari dise. To etu pra tai ahi kena bhal pa Isor la kam kurise. To eneka hua time te mota, moi la mota jonom hoise, tai bi najani thakise, tai la ama pra history koise. To tai la ama to aro 2011 te hosa laga tai jai jaise, hoile bi heaven te ase. Etu pra moi ke tai khan laga, tai la ama la budli nisna dise. Etia tai la bacha khan hoi prithibi laga ase, Isor najani thaki na ase tai la sokra khan. Etu pra moi ke Isor la kam kuribole pathai kena thaka nisna ase, Isor la program ase. Etu pra apni khan moi kene bi pray kuri diyo, moikhan la family kene. Etu mota la dada bhai khan sob Isor jani bole. Kile ama to heaven jaise, bacha khan najale nohobo. Etu pra heaven jabole kene prarthana kuri dibi koina request kuri ase. Aro Isor laga morom tu biswasi manu khan ke kobole mon ase. Kunba enika andhara te thaki ase naki? Hindu lote, Hindu pra Christian hoi kena, Naga mota loi kena, nohole Christian hoi kena thaka. Etu khan andhara te nathakibi de. Isor laga morom bisaribi. Temptation bishi ahibo, hoile bi etu khan sob hatai di kena, prarthana kuri kena ahibi to. Ami khan la Christian life tu, ita to moi khushi khushi ase de. Christian life e best ase. Hindu worship kora time te eku bi pa nai. Bishi dukh ase. Moi khan Hindu hoa time te bi baba bi nai. Bishi dukh pra dangor hoise. Etia tu moi ke saise koile ghor te, ene ghor te saile manu khan bi, moi la friend khan bi moi ke koi, "Apni tu bishi changes hoise to, bishi change hoise. Aya, apni tu puila te thaka time te tu, kinika kobo, bishi badmas, gundi ekta chukri thakise. Etia tu Isor janisile, iman bhal pa thaki ase, ekdam pastor nishina thaki ase." Koina kunba moi la sathi khan moi ke enika insult bi kore, "Ekdam pastor nishina ase to," koina. Modu moi ke hudile bi moi nakhabo, moi tamul bi nakhai ena koa time te moi ke insult kore. "Pastor hoise neki?" ena koina bi insult kore. Hoile bi Isor laga morom tu moi paise to, etu pra moi pahora nai. Isor ke moi biswas kuri na etia bi jai ase, age jai ase, aro age te bi apni khan laga bi prarthana lagi ase, apni khan bi moi ke support kuri thakibi, aro kun enika andhera te thaki ase, etu khan ke moi request kuri ase, apni khan bi wapas ahibi, Isor logote wapas ahibi de, aro Isor ke worship kuribi, mangile dibo Isor pra, enika biswas pra prarthana kuri kena ahibi de, koina moi request kuri di ase. Yate moi la testimony iman toke share kurina rakhi di ase. Bishi thanks. Amen.